Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shaker Arkani. Aziya onorár muúntu kessú hotábattára hoiyúm. Tóile onoráttuno fúinte gom lagibó, uitarattún, zetaráttu niki insaniyot asé, ítarattu fúinte gom lagibó, zetaráttu niki insaniyot nái, ítarattu gom no lagibó. Aziyar video yián. Tóile añí aziya hás gorí uggúa midiya báiyor video re añí bebohár goijjúm. Añárar zibá niki Roni bái asé, Bangladecór estániyo nagorik fua bái, íbar video clip, video ekkán añí bebohár goijjúm. Ar Roni báiyottú zodi añí onor video bebohár goijjúm de yiánor mazé añáre zodi copyright dite mone hoileyó, one di faribá. Añár channel zodi tuáñlla ekkán añí fotibad gorí baade yó, añár channel zodi gaib ói zagói yó, añár mone buzibó. Te yiánolla hás gorí añí zedún niki Bangladecór zonogon ar Bangladecór midiya ókkol ar zedún niki Bangladecór focacon ókkol asó, ar ehón bortomane zibá niki añárar dhaktor ankel asó, ibá foijjonto añí ekkán aziya request goijjúm, onuród goijjúm, añí uggúa Rohingya fua hísafe añí onorár hañsé ekkán request goijjúm de ekkán hotá loiyóre. Tóile éçe bútore añár Rohingya koumor ziín niki báiyain ókkol, bóinain ókkol añár video fúniba, onoráttu bála lagileyó, hóraf lagileyó, onorá nisottú hoibá. Añár hotáginor mazé zodi onorá zodi cánti faiyó de zodi óile cúkuriya goríba, ar ocánti faiyó de zodi óile onorá hoiyá faribá. Añí ekkán hotá, e hotágan hoitó sair, añárar Roni báiyoré, Roni báiye hók hotá hoiyé de yiánot, aziya Roni báiyor uore endilla húmki ókkol, ofohoron ókkol goríbolla endilla program gorédde aziya uggúa Bangladecór uggúa estániyo fua óiyoré, Bangladecór uggúa nagorik bái óiyoré, íbar zodi ar uggúa baár decór báca ókkole zodi húmki di farer hoilé, yián ekkán tough befar, yián mazé ekkán dhoóñr ekkán plan táa foribó. Roni bái, hás gorí tuáñre maribólla, haçibólla, maçal goríbolla, hóti goríbolla ziyán niki húmki ókkol der, iínoré guccá noóiyo, onorá banaiyó de. One no banailé onor báiye banaiyé, onor báiye no banailé onor zonogone banaiyé. Onor zonogone banaiyé de tolla Bangladecór oboido sorkare ítarare mozbut goríyore raikké. Lufe faf, fafe mittu. Bout age óite hoói aiccí de hotá iín. Hámaka yá hámaka Rohingya koumor nam di aziya 60 bosór Bangladecór búkororé hátiyar dóribolla fil diyé, zaga diyé, hátiyar dóra cíkaiyé, mane mara cíkaiyé, Bangladecór búkororé banaiyé de. Rohingya koumolla fotibad goríbolla Arkanot zaiyóre noó. Toi ítara hámaka eddin ne eddin Bangladecór zonogonor uore hámla goríbou. Oboido ziín niki Rohingyar namor hátiyar dóriya Bangladecór búkororé banaiyó onorá. Iíne ehón Rohingya koumoré zulum gorédde oboido sorkaror ziín niki APBn fulic asé, iínoré hátolloi ziín niki Rohingya koumoré zulum gorér, iín ódode Bangladecór báiyain sát asé de tolla faredde. Onoré ziyán niki añárar Roni báiyoré ziyán niki húmki der, yiáno Bangladecór báiyain sát asé de tolla dedde. Ekkána gorí dó gairot nái de. Ítara ziín niki oboido guruf asé Bangladecór mazé, ítara honnó hálotor mazé Rohingya koumor ekkán bálai goijjé de deikkó né? Onorá zonogon óiye, onorá sóiyi sóiyi, onoráttu ze Allah Rosul sámne rakíyore onorá hoi faribá né? Rohingya koumor ek zorabor bálai goijjé de yián. Ruáingga koumoré hóti goijjé dé baade, Ruáingga koumoré zulúm goijjé dé baade, ek zorabor Ruáingga koumolla bálai goijjé dé deikkó né? E endilla maincé abar Ruáingga koumolla bálai goríbo? Ruáingga koumolla añárar Roni báiye Bangladecór uggúa estániyo fua óiyoré, ítattú insániyot asé dé tálla, aziya hókkan hók dahái diyé dé tálla, sóiyigan sóiyi goijjé dé tálla, aziya íbaroré edún ferecani, edún ottisar, edún zulúm kiyólla gorí faredde? Kessú kessú añárar Bangladecór báiyain midiya ókkol, aññí nam nohoiyúm, ehón nam hoilé taráttu duk lagibóu. Yá zodi nam nohoi zodi beggúnoré hoilé, har gat forer na har gat forer, ítara báfibóu. Bangladecór kessú kessú midiya ókkolé 1000 thiañ dile añári de, 2000 thiañ dile abbar rui de. Bangladecór midiya ókkolé oboidó hotá loiyóre, e Ruáingga koumor gibot loiyóre din fúrai diyé de yá. Toi ítarallá bóli aziya Bangladecóttu uggúa Roni báiye hók adde nahókore forók gorí diyé dé tálla bóli aziya íbaroré enzam tará di faredde. Hodún báca kuñíre. Báca kuñíre di faredde. Éçe Bangladecór estániyo fuaindór bútore duwá sóthik fuaye, Mahbur Alom Minar, entu Roni bái, tará duwá bái maincé hókkan dahái dedde tálla bóli Mahbur Alom Minar báiye boóut fiçaiyó háiye Ruáingga koumor. Hók dahái diyé dé tálla. Tóile ehón Mahbur Alom Minar báiyoré gorí faijjé dé yíanottún pawar óigiyoi dé, cáhoc óigiyoi dé, yíanolla Roni báiyor uore dua eddur riksot giyé goi. Tá aññí yíanolla bóli, ehón zibá niki hókumot asé, bortomane oboidó hókumot giyé goi, ehón zibá niki hókumot asé, íbar ekkán aññí abedon goijjúm, ar Bangladecór pablik báiyaindóre sóiyoré, zetaráttu niki insaniyot asé dilor mazé, ítararé ekkán rikuwes goijjúm. Onoráttu ekkán, zodi onorár decór uggúa fuaindóre ekkán endilla ocórmani hotá hoi faredde zodi óile, onorá tákiyoré, onorá decíbací tákiyoré, meçi siri góla goi foribó córme. Zibá niki añárár dhaktor ankel asé, íbaré aññí yián hoiyúm, ziín niki onor decór mazé, ziín niki oboidó guruf asé, onor decót kiyólla hátiyar dóri faribó? Oboidó gurufe, hodún báca koume. Íin Ruáingga koum noó, noó Bangladecór, noó Arkanor, noó Indiyar, noó Pakistanor. Íin hodin hontú aiccé, íin uddúa tarár gín tará nozáne. Toi onorá ítararé zaga diyóre, están diyóre, hátiyar dóroiya banaiyó, hodún báca ókkolóre. E báca íine ehón onorár pablikor uore hámla gorér. Aññí yar ageyó hoilam, ehóno hoiddí. Toi onorá endilla gurufore, onoráttu zeddúr faro, zeddúr gorí faro, eddúr gorí onoráttu hótom goríbar fórose aini. Ar zodi onorá zodi yían zodi nogoródde zodi óile, ói ítara yó zodi Ruáingga bóli hoilé, onorá beggún Bangladecór muhájer kemot zedún niki asé, íin beggún Arkanor mazé fargái do. Honó Mog bagir andare noó, honó militerir andare noó, Ruáinggar andare. Ruáinggar fridom faitar zibá niki Arakan Ruáingga Salvation Army asé, íbar andare beggún ripartisin gorí do. Añára nosái, ar moribólla nosái Bangladecór mazé. Oboidó mora iín añára Isalam loiyóre, Isalam loi larái goríyoré, añára din bodin ezzon, duizon, sairzon, fañszon endilla moribólla añára nosái. Onorá zodi sóli nofaródde zodi óile, onorá meérbani gorí Allar waste zedún niki Bangladecór muhájer kemot asé, Bangladecór mazé asé, Ruáingga koumor nam diyé ók goi, nodiyé ók goi, ar mozulum ziín niki ocóhai asé, nirohé manúic, onorár decór mazé están loiyé, Iín beggún onora repatriation gorí do, direct Arakan Rohingya Salvation Armyr mataháte. Íba sára honó Arkanor mazé honó kiyá tíaiyó nofaribó, hoiyó nofaribó, goríyo nofaribó. Yián aññí onoráre challenge diyóre ekkán hotá hoóir. Ak fis, onorá ze duggún goríba goró, honó hálotor mazé Mogé yó Arkanor mazé tíai nofaribó, honó oboidó gurufó Arkanor mazé tíai nofaribó. Arakan Rohingya Salvation sára honó guruf, honó mujahed Arkanor zobinor mazé tíai nofaribó de yián aññí illa Allar wassé, Allar uore bóroca gorí, endilla gorí aññí hoóir. Toi kiyá? Onorá zodi yiáno gorí nofaródde zodi óile, zodi endilla repatriation ó gorí nofaródde zodi óile, ar Rohingya koumoré onorá direct senabahini diyóre Bangladecor muhajir kemor mazé sára do, security do, yar baade ziín niki oboidó guruf Bangladecor mazé toiyar óiye, hátiyar dóriya, dhahait party, iínoré hótom gorí faribó senabahini. Senabahini sára honó kiyá hótom gorí nofaribó. Toi aññí arekkán hotá loiyóre onoráre yián céc gorí diyum. Kiyólla iín añáráttun hoibár hók asé dé tolla onoráre hoóidde. Onorá zodi Bangladecor muhajir kemot Ansar banaiyóre izorot de hodún mozolumoré Ansar banaiyóre zodi APBn fulic doódde zodi óile, din bodin endilla morat táibo Rohingya koum. Honó hazor mora noó. Hon moloiye fotowa dibo de Bangladecor zobinor mazé morer din cóhid óibo bóli. Islam loi Islam loi larái goille, Islam loi Islam loi maramari dile, hone hoiyé de, hone hoibó de, cóhid óibo de yián. Cóhid noóibo. Zodi kafer loiyóre maramari gorí zodi, éçe zodi moredde zodi óile, manúic íba cóhid óibo de. Toi yiánolla bóli aññí Bangladecor hókumot, añárar dhaktor ankelor hañsé yián ekkán añár request, ar senabahinir hañsé, fodán ókkolor hañsé añár ekkán request, onorá meérbani gorí Allar wassé, onoráttu zodi security dite mone hoilé, Ansar boniyóre zodi Rohingya koumoré zodi hefazot goitté mone hoilé, Bangladecor muhajir kemot Bangladecor senabahini ókkol sai, ar APBn fulic añára nosai. Toi yiánor mazé aññí giya goillám, hótom goijjúm. Ar añárar Roni báiyoré ziíne niki hómki der, Roni bái ek zora borodda kiyar nogoríba, onorá pablike zodi giya goríyoré, eéng goríyoré zodi hómkir matat foriyóre, iínoré zodi hótom gorí nofaródde zodi óile, ar nofaríba. Onorá duwá bái mukabela zehón Rohingya koumor hókolla zehón gorór, Allaye onoráre 100-ot 100 basai rakíbo de yián aññí guarantee di hoi faijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yiánolla beci beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.